Selâm aleyküm, sayğı dostlar! ATR telekanalınıñ efirinde Yırla sazım programması. Epiñizni can yürekten selâmlayım ve bugünki yayınımıznı başlamağa aşıqamız. İşte, bugün ATR telekanalı yanında çalışqan ansambl, bizim solistlerimiz Afize hanım Kasara, Qırımda nam qazanğan artist, Ukrainanıñ eñ büyük istidatı Asan Bilâlov, öyle konkurs bar edi, Asan bey, ve daa da neni aytmaq kerek, yayınımıznıñ ortasında bizge qoşulacaq Reyana Kadırova. Reyana, añlağanıma köre, Cemil ağa olimpiadada iştirak ete, e? Ebet, qısmet olsa kelecek. E, Reyananı biz bekleymiz, Reyana da bizde bir acayip türk yırını icra etecek. Asıl onda, Cemil ağa, bugünki yayınımıznı biraz talil etsek, Ne aytmağa mümkün seyircilerimizge? Bugünki teleyayın bir hususiyeti bar. Biz mahsus azırladıq, çünki evelden ayta edik, halqara programmanı azırlamaq ister edik. Ve niayet bugün azırladıq, programmamızda yañğıracaq qarayların, qırımçaqların türk nağmesi ve bir eski qırımtatar Yır. Demek, bugün çeşit halqlarnıñ yırları. Qırımda yaşağan halqlarnıñ. Qırımda yaşağan halqlarnıñ yırları bizim yayınımızda. Mına böyle bir hususiyet, qıymetli dostlar, ve birinci yırğa kelgende bu Qaya yırı, Karaim yırı. Lâkin bilgenime köre, onıñ qırımtatar variantı da bar. Elbet, milletimiz pek yahşı bile. Qayadan endim bugün. Bu qarayların variantı, sözler de aynı, lâkin biraz deñişmeler bar. İşte, qarayların esli başlı adamları öyle variantları, variantnı icra eteler. Ve daa ne kerek aytma, men bu variantnıñ qaraylarda meşur bir yırcı bar edi, Anna Balcı, onıñ sesinden yazıp aldım ve notağa çevirdim. Aha, demek ve Anna hanım aynı böyle, bu şekilde yırlağan edi. Evet. Bugün Asan Bilâlovnıñ icrasında yañğıracaq. Asan bey, şekilni begendiñiz? Qaysı, işte, dülberce, bizimki ya da mına qaraylarda? Men bilmeyim, qaysı, qaysı dülberligi, qaysı Yaman olacaq. Lâkin men bu yırnı yırlağanda, bilmeyim ne içün, menim aqılıma Mongoliya çölleri kele. Bilmeyim ne içün, eşitkende körersiz. Türk devleti bir vaqıtları pek büyük edi, belki bir çetçiginden tiyip, işte, bu yır peyda olğandır. Pek meraqlı variant, daa ne mümkün aytma, men kazaklarnıñ anam, ne içündir. Kazaklar, yani kubanskiye kazaki pek benzey, menimce, bilmeyim. Ne zaman ve ne vaqıt karaimler, qaraylar deñiştirdiler bu ezgini, bilmeyim. Lâkin qaray halq içinde bu variant yaşay. Qıymetli dostlar, demek, sizge şimdi añmağa imkânlar pek büyük, Mongoliyadan başlap Qırımğa qadar. Canıñızğa ne yaqın olsun, o yerni añarsız şimdi. Lâkin kerçekten de acayip bir yır, kerçekten de añmaq içün böyle ucuz-bucaqsız bir bostan, temiz çöl. Onıñ içün diqqat ile diñleñiz, kerçekten de meraqlı bir variant, bu biz içün pek yaqın yırnıñ. Qaya yırı, qaraylarnıñ variantı. Qaya qayağa baqar, Qayadan sular aqar. Qaya qayağa. muratsız. Qayadan endim atsız, Bir elma yedim tatsız. Yarem anda men mında, Ekimiz de muratsız. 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 Özgün bir yır, qıymetli dostlar, özüñiz qıymet keskendirsiñiz ve daa bir kere Asandan soramağa isteyim, keniden, ya ne içün Monğolistan, Asan bey? Men anda hızmet ettim. Aha, arbiy hızmetiñiz anda keçti. Men içün, bilmeyim ne içündir, inqilâp vaqtı kele ve bir askerler işte böyle sıra-sıra keçkenleri. Nevbetteki yır neni, kimniñ aqılına neni ketirecek men bilmeyim, lâkin bilem bu Yırnıñ adı Mavı kiydim bu qırımçaq yırı. Qırımçaq yırı ve pek tesirli, pek kederli bir yır. Daa yahşı belkim Afize hanım aytar bu yır aqqında. Afize hanım bu lirik yırlarından, Da, a? bu lirik yırlarından, em de böyle sözleri pek acınıqlı, Mavı kiydim de kelin oldım, işte, ölecegimi düşünsem, balacıqlarım aqlıma kele, öyle sözleri var. Böyle ağlamaya da mümkün. Böyle sözlerine işte öyle acele Cemil bey onı taqdim etti de, onı ögrendik böyle. Bu ayatta olıp keçken vaqialarnen bağlı? Elbet, er yır ayatnen bağlı ve qırımçaqlarnıñ da ayatı pek yengil Olmadı, degil edi. İşte, özüñiz bilesiz, işte, cenkte olarnı qurşuna tize ediler. İşte, öyle. Amma nesi meraqlı, işte, em karaim, em qırımçaq, olarnıñ tilleri aman-aman qırımtatar tili. Ebet. Onı aytmaq kerek ki, olarnıñ ayrı bir tili bar. İşte, diniy kitapları öz tilinde yazıldı. Bir zamanlarda. Lâkin icatqa kelgende, işte, yırlarnı ekseri alda, elbet, olar qırımtatar tilinde icra eteler. Lâkin arada-sırada olarğa has sözleri de mümkün körmek. Demek, Afize hanım bizde icra etecek bu yırnı Mavı kiydim qırımçaq halq yırlarından. Buyurıñız, Afize hanım. Mavı kiydim, qırımçaq yırı yañğıradı Afize hanımnıñ icrasında. Ve, qıymetli dostlar, biz yayınımıznıñ başından aytıp keçtik, endi Riananı bekleymiz. Riana bu künleri Türkiye olimpiadasında, türk tili olimpiadasında iştirak ete. Endi Riana bizde bir çoq saalarda iştirak etmege tırışa. Birden onıñ içün da biz onı bekledik yayınımıznıñ başından. Ve ne ise Riana keldi ve şimdi Riananıñ icrasında bir acayip yır olacaq. Cemil ağa, bu, añlağanıma köre, türk yırı, e? Elbet, ve bu türk yırı ve Riana aslında tırışa türk yırların icra etmeye. Ondan da ğayrı, işte, niayet olimpiadada da iştirak etecek. Ve bugün mahsus bir yañı bir yırnı azırladıq ve teleseyircilerge onı taqdim etmek ister edik. Yırnıñ adı Yamadan gel, yamadan. Yamadan bu, işte, dağnıñ. Yama, sklon, rus tilinde. Dağnıñ eteginden Elbet. aytmağa mümkün. Elbet. Ve asılında bu yır aqqında malümat barmı? Bu. Bu yır pek populâr Türkiyede. Bu yırnıñ ekinci adı bar, Şeker oğlan. A, Şeker oğlan aqqında yır. Evet. Ve daa ne mümkün aytmaq, bu yırnıñ bir qaç tane variantları bar ve eñ müim variantlardan biri, o instrumental şekilde bu yırda bağlamada, uzun sap, qısa sap bağlamada çalan arqadaşlar ustalıqnı köstereler. Bugün, demek, bizde Riana yırlaycaq bu yırnıñ sözlerinen beraber olacaq. Men añlağanıma köre, Erlan da öz yerini deñiştirecek, siz de başqa aletni alacaqsız. Ve, qıymetli dostlar, demek, Riana Kadırovanıñ icrasında şimdi biz diñleymiz Yamadan gel, yamadan yırını. Lâkin neni qayd etmege isteyim, bu yırdan soñ biz tez-tez Riananı ozğaracaqmız, çünki Riana aşqa kene de olimpiadağa ve, keliñiz, sizniñ adıñızdan, bizim çalğı taqımıznıñ adından Rianağa tek ğalebeler tileymiz. Riana, Qulağıña as bunı, ve olimpiyalarda da tek ğalebeler olması kerek. Endi yamadan gel yamadan. Riyana icra etti, qıymetli dostlar, Riyananı biz ozğaramız, aytıp keçkenimiz kibi, Türk Olimpiadasında icra ete. Türk yırını bugün bizge bağışladı. Yayınımıznı ise devam etemiz ve Cemil ağa, yayınımıznıñ devamında kene de Asan Bilâlov, Afize hanım bizlerge qoşuldılar ve şimdi Asan beyniñ icrasında endi qırımtatar yırı olacaq. Qırımtatar, işte, müellif yırı, e? E, elbet. Bu yırnı merhum bestekârımız Yaya Şerfedinov tap otuzıncı senelerde yazdı. Sözler İsmail Saletke aittir, o bizim meşur kedayımız. Ve bu yırnı sıq-sıq çala ediler cenkten evel, cenkten soñra qaytarma çalğı taqımda. Ve biz tırıştıq Bu yırnı repertuarımızğa almaq içün ve şimdi Asan bey onı icra etecek. Aslında, arada-sırada, elbette, bu bizimiz boynumız borcumız, işte, merhum bestekârlarnıñ eserlerini programmamızğa alma. Tamam bu künleri, men eger yañlışmasam, İlyas Bahşışnıñ yüzyıllığı kele. E, o ileride mahsus programma, programma bizde olacaq. Mahsus İlyas ağanıñ eserleri de qısmet olsa yañğıracaq. Bugün ise, demek, Yaya Şerfedinovnıñ eseri ne güzel yaraşır Asan beyniñ icrasında. Asan bey, ya bu yır neni köz ögüne ketire? Anda qızlar aqqında ğaliba sözler bar. Yoq. Balalar bağçasınıñ aqqında. Aha. Keliñiz, işte, qıymetli dostlar, bu Ne güzel yaraşır yırını şimdi beraberlikte diñleyik. Kâğıtqa yazı, qollarda qalem, ne güzel yaraşır. Özenge suvlar, şairge yırlar, ne güzel yaraşır. Yaşlarğa qızlar, qızlarğa yaşlar, ne güzel yaraşır. Qartlarğa ürmet, yaşlarğa sevgi, ne güzel yaraşır. Qartlarğa ürmet, yaşlarğa sevgi, ne güzel yaraşır. Selbidir boyun, siyadır saçın, Ne güzel yaraşır. Bağçada berek, terekte erik, Ne güzel yaraşır. Aqmescit merkez, yırlasa er kes, Ne güzel yaraşır. Bahıtlı ayat, bülbülge qanat, Ne güzel yaraşır. Bahıtlı ayat, bülbülge qanat, Ne güzel yaraşır. Ne güzel yaraşır. Ne güzel yaraşır. Yaşlarğa qızlar, qızlarğa yaşlar, Ne güzel yaraşır. Qartlarğa ürmet, yaşlarğa sevgi, Ne güzel yaraşır. Qartlarğa ürmet, yaşlarğa sevgi, Ne güzel yaraşır. Özgün bir yır, qıymetli dostlar, ne güzel yaraşır ve Asan bey ayttı, bala bağçasını, men de añdım, bizler de bala bağçasında buña oqşağan yırlarnı icra. Elbette, biz epimiz oktâbrönok, pioner olğan edik. Bu janr, bu janr aqqında yırlarnı epimiz yırlağan edik. Ve işte öyle, Cemil ağa, çünki o seneleri yazıldı, e? Ebet, ya bu yırlar elbet o senelerini aks ete. Daa ne mümkün aytma. O zaman, cenkten evel, bir qaç tane bestekâr bizde bar edi. Olarnıñ arasında Abibulla Kavri, o da, misal olaraq, Marş kavaleristov yazdı. Soñ Yaya ağa Şerfedinov olsun, İlyas ağa Bahşiş, o zaman, ebet, vojd aqqında, yani Stalin aqqında da yaza ediler yırlarnı, çünki çare yoq edi o zaman. Ve, ebet, kene de tekrarlayım, O yırlar, ebet, o vaqıtnı aks ete. Ve bu yırlarda ne içündir birden añlaysıñ, o zaman yırları olğanını. Stilistik tarafından eñ evelâ. Janr, da. Eñ evelâ stilistik tarafından, elbet. Nevbetteki yır bizde endi karaim halq türküsi. O halq yırı. Onıñ endi janrı bam-başqa añlağanım. Bam-başqa. Ve ne aytmaq mümkün, kene de biz yazda bardıq Poloniyağa, mahsus qarayların cemiyeti bizlerni çağırdı ve bir qaç tane yır icra ettik. Soñra anda bir sımarış keldi, soradılar, ya soframızda öyle yırnı bilesizmi, bilmeysizmi? Biz bile edik onı, çünki eşittik bu yırnı, kene de olarnıñ meşur yırcısı, meşur yırcı Anna Balcı icra etti ve niayet notağa çevirdik bu yırnı ve şimdi Afize hanım icra eter onı. Soframızda. Bu nasıl? Olar sofrada. Bu şeñ türkülerden biri. İşte böyle meraqlı sözleri var. Soframızda birinci Beytinde üç içki var. İşte, nu, az buçuq böyle kelişmegen kibi kele, rakı, şarap bar onda. Amma ekinci, amma o türkü işte, o da oların işte Türküden sözler alınma. Ve ölçüsi pek meraqlı, onı da aytmaq kerek. Ölçüsi yedi sekizlik, soñra doquz sekizlik. Yedi sekizlik, doquz sekizlik. Demek, mına böyle em nasıl sözleri tarafından, em de qurulışı tarafından meraqlı yırnı şimdi diñleycemiz, qıymetli dostlar. Soframızda, siziñ sofrañızda da bu yırdaki sofradaki kibi daima bol bereketlik olsun. Soframızda üç içki bar, İçilir malımız içilir. Biri rakı, biri şarap, Biri qonuşmanıñ da biri quş. Rakı, şarap siziñ olsun, Üç benim malım da üç benim. Biner atqa dağler aşar, Böyle bir yarım da bar benim. İlinmemiş, dilenmemiş. Aytqanımız kibi, em sözler tarafından, em de qurulışı tarafından meraqlı Karaim türküsi bizde yañğıradı, Soframızda degen yırı Afize hanımnıñ icrasında. İşte, biz yayınımıznı yekünleymiz, lâkin yayınımıznıñ soñunda daa bir acayip nağme bizde olacaq, instrumental. Daa bir qırımçaqlarnıñ bir ezgisi yañğıracaq, o da pek Meraqlı, çünki ölçüsi devamlı deñişe. Bu nağmeni ne vaqıt çala ediler, Cemil ağa, bir malümatlar barmı? Endi. Kelgende, hoş keldi avası, ozğarğanda. Onı çoq yazıq ki, mende malümat yoq. Lâkin, işte, o qalq ezgi ve evel-ezelden, menimce, elbet, onı çaldılar. Demek, qıymetli dostlar, mına böyle, bugün bizim yayınımız Qırımda yaşağan halqlarınıñ, işte, medeniyetine, muzıkasına bağışlanğan edi. Bizde krımçaq, karaim, qırımtatar ve, elbette, türk yırları yañğıradı. Ve biz sizlernen sağlıqlaşamız. Asan beyge, Afize hanımğa teşekkürler. Reyana Kadırovanı biz ozğardıq. Olimpiadağa muvafaqiyetler tileymiz. Ve yayınımıznıñ soñunda endi krımçaq nağmesi olacaq. Bilmeyim, nasıl sizler, Lâkin men kördim, bizim operatorımız mında repetitsiya olğanda Nariman bey tırıştı oynamağa. Bilmeyim, siz oynap olarsızmı, lâkin diñlemege pek meraqlı olur ve bu noqtada biz bugün sizlernen sağlıqlaşamız, Yırla sazım ile oluñız.